Emandiria Ekapandea Eyayikabahaya Eyayahayekabaha Eyakabahando Iyabayekabaha Pwaneyayaya Usamamande Iyababayando Iyabamamahasia Bayata Timo Hanana yamama sakori awabazana noma uthi phuma esitulweni sakho nje engathi ungaphuma uthi ingwani Nkosi wena sasihlalweni senkazimulo osukiswa amakherubi amaphambi kobuso bakho athi ungwele bayathe liwala phakathe manosima khosila athi ahlabela ngihlangiwe ngegasi lemvana ya baba bosanta asimana njengawe asimana linganiswa nawe mama ya baba kosila hando repapando kosia ngasithandela uNkulunkulu wabangcwele namhlanje akasimvumele uNkulunkulu ophilayo asebenze phakathi kwethu ukhona phakathi kwethu yamakasante rapato kapasila kemante kemalapaya eyababa basikato rapato kapasiando Bwana yasingwele samandaya librosea kosila mama awuthi ngenkosi yokufa kwenkosi malanga lokufa kwenkosi uziya athi ngambona uJehova athi ingubo yakhe yagcwalisa ithempeli lamrazula kapasye ya baba ungwele dwala lensindiso yethu malabaya baya sizomzukisa bazalwane uNkulunkulu sizoyidela phambi kobuso bakhe akuzilibala nokuba ubani igama namhlanje engathi ungayilibala nokuthi ubani igama lakho ukhohlo umakhelwane wakho bese uyaqesha malathoya moya ngcwele phefumula wami uyakubonga ebusuku sithandwa senhliziyo yami moya wamandla nikaswebandla enemesama kamani mosilandene mesia samamande yana baba bosila sizomsukisa nje bangcwele sizomsukisa angathi ungalibala ukuthi ubani ongekho noma ubani okhona namhlanje awukho phambi komuntu kodwa uphambi kukaNkulunkulu mandoko santa labayakazi endenemehesila mandosaya ingcwele inkosi ephakemeyo ingcwele inkosi ephilayo siyabonga uNkulunkulu wethu uphakamisa izandla zakhe ezulwini lapho khona mighty Jesus Christ shamando kosilakaya
Mighty Jesus. Woo. Samamamandala bosiakaya. Ungathi ngibona amaserafi. Ungathi ngibona amaserafi emephambi kwakhe. Athi bayede. Elithi lenkosi anamehlo emzimbeni umzimba wonke. Mayengene eJerusalem lithi izwi lenkosi bandla lamasundu bathi ngcwele inkosi bange baphakamisa izandla bathi wosana. Iyona into esizoyenza bazalwane namhlanje ebusuku sizondlala indumiso phambi kwakhe. Sizondlala sibeka phansi ama-degree ethu. Sizobeka phansi izinto esinazo. Sobeka phansi konke kwethu. Sithi ufanelwe ukubongwa. Ramantaka prosila kashapatakai. Hey, nkulunkulu siyakubonga nkulunkulu wethu. Anomo shamakasila hando koprate. Bananjenga wenkosi. Hallelujah. Oh yes, Lord. Nkulunkulu siyasizwa isandla sakho phakathi kwethu. Oh Jesus. Ungavula inhliziyo yakho umvumela uThixo namhlanje athinta impilo yakho. Just open your heart. Sisamdumisa uNkulunkulu kodwa vula inhliziyo yakho. Mayivaliwe inhliziyo yakho akakwazi ukusebenza uThixo because inhliziyo yakho ivalile. Just open your heart for him. Samandi mahazi. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Lord, we thank you. Ngiyacela sime ngenyawo thina sonke ebukhoneni bukaNkulunkulu. Hallelujah, hallelujah. Shamaria kabandosha pakatai. Sifuna sivumele bazalwane uMoya oNgcwele phakathi kwethu. Umnikazi webandla. Thulisa yonke imisindo esenhlizweni yakho, yonke imisindo esengqondweni yakho. Siphambi kukaNkulunkulu namhlanje. Just lift your holy hands unto the Lord. Uphakamisa izandla zakhe ezulwini. Bese uvala amehlo akho umbheke uNkulunkulu namhlanje. Father, I thank you. Wamuhle uNkulunkulu wethu. Thank you, Jesus. Sikunika lonkudumo hawe lama kawe sikunika ngifuna sisalo umhlabelelo phakamisa la sakhe ezulwini uvala amehlo akho sikunika wena Thixo sibabaza oh wena Thixo sikunika Mighty Jesus Christ. Kawela makawe. Usonjalo njalo mhlabelele ngifuna siso sonke. Sikunika sikuni. Lokudumo
lama kawe lama sekunika akangizwe ibandla lonke lisho lokudumo qawe He's a victorious God. Sekunika lokudumo qawe lama akha sekunika okudumo lokudumo qawe lama usonjalo nje abazalwane sekunika nahlabelela kamnandi emthatha qawe lama awubazalwane sekunika kudumo samakho wabazalwane sekunika lokudumo qawe lama sekunika uphatha ngosuthaso uniqhawe lama wabazalwane sekunika uma nomohosia uniqhawe lama Dumo, umagwele, unikawele. Akakubonisa kasulisa. Sekunika wena. Kawela makawe, utikawela makawe. Sekunika. Awubazalwane sekunika akekumanisa nesulini se sekunika nakudumo sekunika nokudumo uNkulunkulu siyabonga ethi sekunika nokudumo awujabulo ulikhawela amakhawu hayi moya siyabonga moya wona ethi sekunika awusiyabonga uNkulunkulu ulikhawela amakhawu awuhlabalele uthi khawela amakhawu akangizwe ba sekunika khawela amakhawe ngifuna nje amahlobo ukuzwe nje ibandla nje sekunika hayibo nahlabelela kamnandi ulikhawela amakhawe awugcina nje Nkosi yami sekunika khawela amakhawe
igama lamaka sikunika awukude kwasutha Yesu likawela amangwele uthi sikunika nokuthula sikunika nokuthula uNkulunkulu wethu unika wena makhawa sikunika nokuthula sisithumani uthumani ukwelabo sikunika nokuthula wabazalwa nikhona bonke itikawela makhawa itikawela makhawa itikawela makhawa itikawela makhawa itikawela makhawa yey bazalwane itikawela makhawa itikawela makhawa yey Nkulunkulu siyabonga itikawela makhawa ay wabazalwane itikawela makhawa watu wamikuona hili itikawela makhawa aunyakaza je itikawela makhawa izulu yasaba kakhulu itikawela makhawa nyakaza bo itikawela makhawa watu wanyakaza nomango itikawela makhawa akembona madabado kawela makhawa yey mahlobo itikawela makhawa itikawela makhawa wabazalwane itikawela makhawa ibandla lonke itikawela makhawa hayi kulungile wabazalwane nikhona kodwa namhlanje Nkosi yami nikhona bazalwane nikhona hey akembona ibandla lonke Nkosi yami ibandla lonke Nkosi yami ibandla lonke hey ibandla lonke ibandla lonke Nkosi yami ibandla lonke Nkosi yami wazafundisi ibandla lonke Nkosi yami ibandla lonke sengithi bangcwele ibandla lonke siyaqhwaqhwa sonke
kwekho. Kodwa futhi sinethimba lakho. Yey Nkosi yami. Kukhona abanye angazi Nkosi yami asikafiki kahle. Sikhona nobazalwane. Nikhona? Awu, nikhona? Hayibo nikhona na? Akangiboni mina. Hey, bazalwane ngicela ukubona imino sonke enkonzweni. Wathimba. Akangiboni mina phezulu Nkosi yami. Ikhona singayihlanganisa sabalo la. Ayike into singayihlanganisa. Into yasezulwini. Come on. Kulungile uNkulunkulu akasabe bafethu. Sithi 1, 2, ithiki. Awu lilizana mama lilizana. Hey Nkosi Jesu. Hey, uyanda kithi. 1, 2. Bazalwane. Manini. Bakhona abantu abasha la. Bakhona abantu abasha. Oh. Bathi abangizwa. Angazi kanjani. Bathi abangizwa. Bakhona abantu abasha. Oh, ulutha lukhona. Bazalwane, abantu abasha bakhona. Ake ngibonisana lezi abantu abasha. Abantu abasha. Ngifuna ukubona wonke umuntu omusa la ngaphambili namhlanje. Umuntu ozomusa osindisiwe wathi ngihamba noJesu. Wonke umuntu omusa ngaphambili, wonke umuntu omusa ngaphambili, wonke umuntu omusa ngaphambili, wonke umuntu omusa Nkosi yami. Kusukuthi abantu abasha bakho eMthatha. Bakhona abantu abasha. Bakhona mama. Hayibo, bakhona mama. Awu. Bakhona mama kodwa. Ngifuna ukubona mama phambili Nkosi yami. Mama phambili.
Akanibona mama nkosiyami, akangibona mama, ngibone nje mama nkosiyami. Ngifuna sikhande isiphithiphithi sika moya ngcwele. Angibele ngivale sembe sibele eThekwini, abantu besemthatha abafuna umnyakaza. Lash lens, lash lens, lash lens, lash lens, lash lens, lash lens, lash. Hey! Kotugan bafethu, kotugan. Kotugan. Izandla moyeni Nkosi. Kodwa kuzobonakala emthatha. Wonke umuntu. Izandla moyeni. Izandla Nkosi. Izandla moyeni ko. Kulungile. Ibase. Talalam Golgotha. Talalam Golgotha. Kulungile. Kulungile.
wabazalwane ibambe njabule akuthi isandla sakho phezulu hayibo nikhona kade bazalwane ngisasession network nikhona yebo nikhona ngicela sime ngenyawo egameni likaJesu 1 minute ngicela nje ungenzele ifavor soka lapho khona uyobengelela abantu abawu30 abawu20 akushiwo ukuthi hawo enkonzweni uthi amen egameni lenkosi ngicela uyombekela abantu abawu30 abawu20 uthi sawubona Megza waze wamuhle enkonzweni ngicela umbingelele with a smile umnikeze ihug umnikeze high five umtshela ukuthi makhelwane waze wamuhle enkonzweni hawu ngiyabona abantu babingelana Nkosi yami ngiyabona abantu bayabingelelana hey ngiyabona abantu babingelelana Nkosi yami iyasho inhliziyo ithi iyasho inhliziyo yami ithi iyasho inhliziyo ithi wabazalwane iyasho inhliziyo iyasho inhliziyo umhlabeleli esasuhlabelela sobancane uSunday school angazi noma ukhona la Eastern Cape ukhona ungithethele nizono sengiyala ekhona iyasho inhliziyo yami ithi ungithethele iyasho inhliziyo ungithethele wabazalwane nikhona kodwa bakhona abantu siyayazi le ngoma awuthi isandla sakho mawuthi ngiyayazi le ngoma niyazi le ngoma bazalwane uma niyazi ngifuna ukunibona nyakaza ngifuna ukubona isiphithiphithi la endlini abantu begwelela begweli kazimu man wemahlobo ake sibuyele emlazi asibuyele emlazi
Imasa,
Senkhathele bazalwane. Senkhathele. Hayibo, senkhathele. Ayeke lento, ayeke lento. Kaloku ngiboni njana. Ayeke lento. Ngoke mara. Angiboni njana ngwele. Ayeke lento, ayeke. Aw ayeke lento. Ayeke. Why no? Yini. Hallelujah! Oh, hallelujah!